Yatin, balik lagi bareng gue. Kali ini kita bakal ngebahas satu film yang seru banget nih. Let's go! Di awal episode ini, kita langsung disuguhin pemandangan sekolah yang super sibuk. Tapi di tengah keramaian itu, ada satu cewek yang kelihatannya transparan. Kenalin, namanya Amy Han, Song Woo-yeon. Adegan diperlihatkan saat Amy lagi di kelas. Dia cuma duduk diem, dengerin guru, dan gak punya geng buat gosip. Hidupnya benar-benar flat. Dia ngerasa dunia ini cuma milik orang-orang berbakat atau cakep, sedangkan dia cuma penonton di pinggir lapangan. Sobat Yatin, ada yang pernah ngerasa jadi karakter figuran di sekolah sendiri? Relate banget nih pasti sama Amy. Berasa cuma jadi pelengkap dekorasi doang. 난 세상에서 발표 시간이 제일 싫다. 떨려서 목소리가 염소처럼 나오면 어떡하지? 삑사리가 나면? 애들이 비웃으면? Alur mulai seru pas Amy jalan pulang. Karena kepikiran tekanan ibunya, dia nyasar ke gang yang gak biasa. Tiba-tiba, jereng! Dia lihat sekelompok orang nyentrik lagi asik gambar di trotoar. Itulah klub Spirit Fingers. Pas Amy lagi bengong, dia dihampiri si Blue Finger yang gantengnya kebangetan. Si Amy langsung melamun dong. Dia baper parah, mikir, apakah musim semi akhirnya datang setelah 18 tahun gue jomblo? Haha. Udah pede mau dapat momen romantis, nggak taunya yang datang malah member lain pakai kacamata selam. Zong banget kan? Baru mau terbang tinggi, langsung dihempas ke bumi. Sabar ya Amy, ekspektasi emang sering menyakitkan. Karena mereka butuh objek, Blue Finger langsung narik Amy buat jadi mobil krokis selama 3 menit. Disinilah momen magicalnya. Amy yang biasanya nunduk, sekarang harus tegak karena diperhatiin secara detail. Pas selesai, Amy kaget lihat hasilnya. Dia kelihatan cantik banget dengan karakternya sendiri. Pas mau pergi, si Blue Finger nanya namanya dengan muka merah padam. 이름이 뭐예요? 송우연이. 아, 우연. 이름 기억하고 있을게요. 또 봐요. Wah, tambah baper deh si Uyon. Di sisi lain, teman-teman Amy malah iri dan ngolok-ngolok dia buat cepet telepon si Blue Finger. Biarpun ragu, tiba-tiba temennya malah iseng langsung neken tombol panggil. Dan... 받았어? 아직이야? 여보세요? 여보세요? 아, 네. 아까 모델했던 이쁜 앤데요. 아, 성우야. 진짜 기억하고 있었어. 여보세요? 아, 네. 전화 줘서 고마워요. 역시 그림에 관심이 있었구나. 네, 그렇긴 한데요. 제가 정말 잘 못 그려서요. 그린지도 그림 좋아하죠? 좋아하면 그걸로 됐어요. 잘 그리고 못 그리고는 상관없어요. 상관 없다고? 그럼 당기지 뭐. kejutan, Amy malah diundang resmi buat gabung ke grup sketsa mereka. Momen cepu temen emang kadang bawa berkah ya guys. Adegan pindah ke rumah Amy, dan di sini kita lihat sisi gelap hidupnya. Di dalam mobil, Amy dibanding-bandingin terus sama kakaknya yang pinter dan adiknya yang jenius. 오빠 좀 봐. 집에서 공부해도 서울대 수석 합격이잖아. 또 그 소리. 오빠 같은 사기캐랑 비교 좀 하지 말라니까. 완전 유전자 몰빵의 피해자라고. 걱정 마. 오빠처럼 서울대 들어가면 엄마가 쌍수랑 코 해줘. 너는 몸이나 만들어. 엄마가 PT 끊어줄게. 너는 애가 맨날 그렇게 구차하게 있니 할머니처럼. 허리 펴. Ibunya hobi banget ngejudge Amy sebagai produk gagal. Amy cuma bisa nunduk bilang, "Iya bu, anak tengah emang sering jadi korban sandwich perasaan, nyesek abis." 너 머리 감다녀. 너
여드름 가리면 심해야 되는 거 아니야? Nggak cuma di rumah, di sekolah pun Amy apes. Dia berpapasan sama geng pembuli di toilet yang ngolok-ngolok makeupnya. 진짜 같은 게 야, 째려봤지? 아니요. 아니요? 내가 지금 거짓말 한다는 거야? 아, 뭐야? 렌즈도 꼈네? 근데 너 화장 진짜 못한다. 화장 처음 해봐? 동영상 보고 따라했어? 가만히 있으세요. 주둥이를 감으려 다르지. 야, 가만히 있어. 다친다. Trauma masa lalunya bangkit pas bibirnya dikacauin pakai lipstik sama si pembuli. 수능 시험은 보겠니? 실수하면 괜찮지. 주세요, 선배. 헐, 여신 등장. 서봐. 아, 비싼 걸로 발라줬는데 이러면 안 되지. 다행이다. 무서워 죽는 줄 알아. 다행? 이 꼴을 당하고서 다행? 뭐가 다행이란 거야? 이 겁쟁이 멍청이. Tapi tiba-tiba muncul murid terkenal yang ganteng tapi kelakuannya unik. Amy kira mau dipalak. Amy kira mau dipalak. Gak taunya si cowok cuma mau minta tisu karena kebelet boker. Visual drakor tapi kelakuan Dracula kelaparan tisu ya guys. Si cowok ini ternyata namanya Kevin Redfinger. Sempat ngajarin Amy cara bermain Bullseye. tatapan biar nggak kelihatan takut. 무슨 싸움에서 이기면 절반은 먹고 들어간다냐? 일단 검은 자를 없애. 이렇게! 그렇지! 야, 좀 더! 좀 더! 너가 뺏겼다고 생각해! 잘했어! 잘못한 거 없으면 쫄지 마라. 뭐야, 미친놈인가? Dia ngasih kalimat mutiara. Jangan pernah takut kalau nggak salah. Ternyata dia diam-diam lihat Amy dibully tadi. 처음 아닌데? 네? 나 아까 너 봤는데? Singkat cerita, Amy akhirnya datang ke tempat pertemuan Spirit Fingers. Pas buka pintu, Amy malah ngelindur ngebayangin cowok idamannya sampai nggak sadar ruangan udah rame. Di sana ada anggota lain kayak si Min yang ceritain asal-usul grup ini. 안녕하세요. 난 스피릿 핑거스 회장 민트 핑거. 난 부회장. 난 핑크 핑거. 블랙 핑거. 카키 핑거입니다. 브라운 핑거야. 민트, 블루, 핑크. 우리 모임은 이렇게 컬러 닉네임으로 불러. 우연히도 하나 지어야 되는데. 우렁 우연아? 기분 나빴어? Amy yang biasanya dapat makian, tiba-tiba banjir pujian sampai dia mau nangis karena tersentuh. Pertama kalinya ada yang bilang Amy cantik dengan tulus. Auto meleleh hatinya. Kejutan puncaknya, model hari itu datang. Yang ternyata adalah adiknya si Min, si cowok toilet tadi. Di sana, Bluefinger ngasih nama panggilan buat Amy. 베이비블. 아기다. Pas sesi gambar dimulai, si adek ini malah nantang mau jadi model telanjang. Untungnya kakaknya Mint nggak setuju, biarpun member lain udah pada excited. 친구만. 아, 왜 때려? 너도 그렇게 하라며. 우린 찬성. 언니들 얘 볼 것도 없어요. Akhirnya dia cuma buka jas merahnya aja. Episode ditutup dengan sesi pasangan, di mana Amy terpaksa pose bareng si cowok toilet yang nyentrik itu. 그게 포즈야? Oke, dan itulah awal mulai cerita Spirit Fingers episode 1. 너 나 알지?
Gimana menurut kalian? Apakah Amy bakal berani nekat datang lagi? Atau dia bakal balik jadi si Invisible karena takut sama dunianya yang baru? Tulis teori kalian di kolom komentar ya. Jangan lupa buat subscribe channel ini dan nyalakan loncengnya, karena di episode depan hubungan Amy dan si Red Finger bakal makin intens dan kocak. Like video ini dan share ke teman kalian yang lagi butuh warna baru di hidupnya. Makasih udah nonton sampai habis. Stay colorful, stay awesome, and bye-bye!